Nsomba. Kuno ku Malawi 4 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya chuma chimene dziko lino limapeza mdziko momwe muno chimachokera ku nsomba. Anthu mazana nawo mdziko muno akupeza chakudya cha thanzi kupatula kupeza ntchito kudzera mu ulimi wa mtunduwu. Mwina ndi zosadabwitsa tsono kuti pofika mchaka cha 1959 dziko la Malawi linali kale ndi malo akulu amene ntchito yake ndi kuchita kafukufuku wa phindu limene ulimi wa nsomba ungabweretse ku chuma cha dziko lino. Malo a Domasi Experimental Fish Farm monga momwe ankadziwikira pa nthawiyo anapatsidwanso ntchito yokhazikitsa njira zambiri zamakono zimene zingathandizira alimi kupindula ndi ulimi wa nsomba kudzera mu kafukufuku. Lero malo amenewa ndi National Aquaculture Center ndipo ndi likulu la kafukufuku wa nsomba mdziko muno. Moti ulendowu ndi wopita kumeneku kumene kupatula kafukufuku wa njira zamakono za ulimi wa nsomba ndi mitundu ya chakudya cha nsomba chopangidwa mdziko momwe muno, ntchito yochulukitsa mbewu ya nsomba zosiyanasiyana kuphatikizapo milamba catfish mchingerezi ili mkati. Katswiri ku National Aquaculture Center ku Domasi m'boma la Zomba ali kalikiliki kufufuza njira zosiyanasiyana zimene zingathandiza alimi kupindula ndi ulimi wa nsomba. Pamene alimi akupindula ndi mtundu wa ulimiwu, chuma cha dziko la Malawi nacho nkumapita patsogolo. Abrino Chirwa ndi Chief Fisheries Officer ku National Aquaculture Center ndipo ndinawafunsa za phindu limene dziko la Malawi lingapeze kudzera mu ulimi wa nsomba komanso za mmene dzikoli likuchitira pa ulimiwu. Koma poyamba mbiri ya National Aquaculture Center. Anamachedwa National Aquaculture Center anachitidwa establish kale basically 1959 when pamachedwa Domasi Experimental Fish Farm. The whole idea cholinga chenicho chinali kuti tipange kafukufuku kulingana ndi kubwera ndi maulangizi a kavetedwe ka nsomba. Ndiye from 1959 pakhala zochitika zochuluka mpaka napano. Kwambiri mabungwe ndi amene akhala kutithandiza ma project akhala kwa ndi a JICA, a World Fish Center, panopa ndi a World Fish, takhalanso ndi ena JFID project inake Agrit, then ya ma Chinese tinakhala ndi a FAO, onsewo akhala akutithandiza kuti tikhale ndi tibwere ndi ma technology amene sona titha kuwaonekera kwa alimi. Up to now, mandate yathu ndi kupanga kafukufuku wapamwamba oti athe kuwunikira alimi kuti athe kuweta nsomba mwa makono kuti patsogolo pano chitukuko cha ulimi wa nsomba pite patsogolo muno Malawi. So ntchito yathu ife panopa zimene timapanga kwenikweni tikupanga breeding nsomba. Tili ndi ma program amene tikuswetsa nsomba ngati catfish, komanso tilinso ndi tikumalicha genetic improvement program imenenso tikupanga kuti nsomba za chambo, nsomba za makumba zimene tikuweta muno Malawi zikhale zoti zikukula kwambiri mwinanso kukwasanso kutsogolo zimenezo anzathu akunja akuweta. Tili ndi programunso monga tadutsira muja za kupanga chakudya cha nsomba. Komanso tikungopanga kokha koma kukhala ndi ma formulation amene oti kutsogolo kunoko anthu athe kugwisa ntchito kumapanga feed paokha. So tinkhani yabwino imene tikupanganso timapanganso special training
kuphunzitsa alimi pa maphunziro amene kuti mwina sangapeze kwina kulikonda mwina ku madera amene akukhalamo. Ndikutanthauza chani? For example, takudusisani mwachitsanzo takudutsa mwaona amene kuti timabayira milamba, amene timaberekesera milamba, ndi ukadaulo wina wake kuti msanga ngopeza pena pake, ndiye timakhalanso ndi matraining ngati amene kupanga chakudya cha nsomba. Tifunanso tikhalenso ndi matraining ya anthu kuti angati kupanga bwanji chakudya cha compound chakuti anthu azitha kuyesa nsomba mwa makono. Mbali nanso ndi ukadaulo wa kawetedwe ka nsomba kenikeniko. Ndi mbali imeneso tikusimikiza kwambiri kuti anthu angawete mwakuya angawete bwanji nsomba mwakuya kuti ati kukhala ndi phindu lokwanira kwambiri pa ulimi umene wa nsomba. Mwachidule mwina ndingathe kunena kuti ife ndi mmene muti zimene tikupanga ife ndi pamene ndi zimenezo. Ndipo ndikabenso motsimikiza center ino ndi National Agriculture Center mwa dzina lake, ndife likulu la ulimi wa kafukufuku wa nsomba muno Malawi, wakuleta nsomba muno Malawi. Tsopano mwa mahekta 11.8 million amalo amene dziko la Malawi lili nawo, malo okwana mahekta 2.4 million afungatiridwa ndi madzi. Ambiri mwa madzi amenewa ndi abwino, zimene zikupangitsa kuti dziko la Malawi likhale limodzi mwa mayiko pa dziko lapansi amene ali ndi kuthekera kwakukulu kochita ulimi wa nsomba. Koma si mitsinje yokha kapena m'madambo mmene alimi angathe kuchitira mu ulimi wa nsomba wamphamvu, kamba kuti alimi tsopano ali ndi kuthekera komachita ulimiwu pa khomo pawo nkomapeza phindu lokwanira. Achirwa akuphera mphongo za kuthekera kwa ulimi wa nsomba pa ntchito yopititsa patsogolo chuma cha dziko lino komanso kuthetsa umphawi m'madera akumidzi. Ulimi wa nsomba mbuyo umayenda mmene umayendera. Koma nene monenetsa ndithu boma lachitako zinthu zingapo. Policy pano inasinthidwa ikukamba zolimbikitsa commercial aquaculture. Commercial aquaculture tikunena commercial fish farming. Anthu awete nsomba ngati business. Tikulimbikira ngakhale policy imene yonse ikulimbikitsa ndithu kuti anthu angakhale bwanji kuti angatenge dongosolo liti kuti mpaka napezeke kuti amba kuweta nsomba bwinobwino. So tilinso ndi ma guidelines amene tikupanga. Ma guidelines makeji, guidelines zamene angawetera nsomba makondi, za feedings chandakuwuzani kale. So panopa ngati boma support ikuchuluka kwambiri. Boma lili chidwi ndi ulimi umenewu. Andi zonsezo ndakufotokoza kuti chabe zingapo izi kwambali zambiri za kuti boma likuchita kuti ulimi umenewu ufike pamenepa. Posachedwa papa kudzera ku project ya Sustainable Fisheries and Aquaculture Development, watershed management. Tapeza so support yokwaniranso yakuti ulimi umenewu upite patsogolo. Ndiye mwina zingotsalira sopano kwa alimi kuti sopano atengera ayambire pati. Kupita kwa alimi nawonso achitaso chitsogolo. Panopa tikutha kuona magulu ambiri amene sopano ali ma cooperative, amene akukhala kuti akhale ngati ma cooperative. Kuti potero aziweta nsomba ngati pagulu. Vuto limene kukhala nalo kuti anthu akhala kuweta nsomba paokha. Then abwera munthu kuti afuna agule nsomba zija, koma zimakhala zoti nzoperewera. Pano tikuona kuti pali chidwi china chake kupatsanso yapo alimi amene kuti ang'ono ndi ali yapo. Palinso chidwi chimene tikuchiona sopano chikubweranso m'matawuni, anthu afuna adziweta nsomba panyumba pawo. Ndi mbali ina imene tikuonanso kuti ulimi wa nsomba kupita chitsogolo. Ndi fotokoza kutsogolo komabe ma-challenges amene tikumana nawo, komabe in short ndithu pali chitsogolo chimene ulimi umene ukuonetsa. Mwina mfotokozepo kuti pa dziko lonse lapansi panopa ngati nsomba za mtundu wa chambo zambiri zikuchokera ku ulimi wa nsomba than zochokera ku nyanja. Muno Malawi mwachitsanzo nsomba za mtundu wa chambo ndi zambiri zimene zikuwetedwa than zimene zikuchokera ku nyanja. Tsogolo la Malawi pa za nsomba lagona ku ulimi wa nsomba. Nsomba ngati ku dziko kuti muone malo ambiri kuno ku Malawi ndi madzi. Monsemo mutakhala nsomba komanso zina zili nyanja ngoma imene paliponse pali madzi patati pakhale nsomba ndithu chuma cha dziko lapansi cha dziko la Malawi chitha kupita patsogolo. Panopa nsomba zikuchita contribute around
4% ya chuma cha GDP at least zichokera kusomba komweko. Kupatula apo chakusomba ni chakudya. Sipamapita wiki munthu usanadye somba. Koma somba zikuta. So tikunena kwambiri zizi faya kuti somba ndiofunikira. Ndati takutola soba nkhani ngakhale moyo koma tipite so ngakhale kuchira kukula kwa munthu ngati mwana olo mayo emekezera. Somba ni chakudya chofunikira kwambiri pa nthawi imeneyi. Mwana makula wanze amabado wanzeru ali makapabilities zotatha kuthandiza dziko. So niwana ngati ulimi wa nsomba ndi mbali imodzi imene itha kubweretsanso somba imene ili source ya protein yofunikira kwambiri muno Malawi. Mwina ndingonenaponso kuti somba imachita supply 70% ya animal protein amene timadya. So ndi chinthu chofunikira kwambiri. Kuposeso apo kupyoleraso apo panopa ndi boma likuona za ntchito. Tiyentilembera anthu ntchito. Mbali ina ndimene mtawete somba akhala ndi famu yake achita investment kuti anthu awiri atatu angapo apita msomba mene. Koma kupotera kuweta kokhapo ngakhalenso processing yesomba ndiye kuti mbali naso imene so gulu linaso litengaso zinthu zimenezo. Nanga somba linaso amene amagulitsa zipangizo zopangira zophera somba zopangira ndi zina zotero. Ndi mbali naso linaso kuti anthu atha kuchita invest. Ndikutsimikiza izo nati fish farming kapena ulimi wa nsomba ndi mbali naso imene bonanso litha kuona kuti tikupeleka so mwayi wa ntchito kwa anthu ochuluka. Ngati pa munthu ndafotokoza ndithaso kufotokozanso chimodzimodzi ulimi wa nsomba ufunikira kwambiri. Munthu kadali pa ulimi wake munthu kadali ndi ulimi wa nsomba amakhala ndi kasakaniza wabwino zochitika pa munda wake. Ndiye kuti munda ngati kuna lidambo kuna kuonongeka chana agwisa kuntchito so ngati ulimi wa nsomba kwina kwa awetirako ziweto kwina kwa alimi kumaphatikizanso ulimi onsewo. Mwanjira ina malo amene akuchepa awatha kugwiritsidwa ntchito kwambiri atatisunga madzi. Of course madzimu tiyika musomba. Then maulimi ena onse azitsalira pambuyo. Tili pomwepo ndalama. Ndiye kuti mulimi ali ndi chuma chobisika chili m'madzi. Mwana wake kapita ku school katani angokolola kusomba zija kugulitsa kupitemo mkumpitisa kwa thandizana ake. Kuposaso aponso ngakhale ndalama yomwe ija ndimene so athaso kutenganso kumapanganso kugula zipangizo zina za ulimi winawo. So somba ulimi wa somba ndi mbali imodzi ya maulimi ena amene satha kubweretsanso chuma chochuluka pa mulimi payekha. Mabwino ndi ambiri koma mwina ndibayi mina pamenepo. Koma pamene ulimi wa nsomba ukupita patsogolo m'dziko muno, kusowekera kwa chakudya ndi limodzi mwa mavuto amene ulimiwu ukukumana nawo.
Kwa nthawi yayitali alimi a nsomba akhala akugula chakudya cha nsomba kuchokera m'mayiko akunja, zimene zimapangitsa kuti chakudyachi chizikhala chokwera mtengo. Koma vuto limeneli litha kukhala mbiri yakale posachedwapa, kamba kuti kafukufuku wa chakudya chosiyanasiyana cha nsomba ali mkati kuno ku National Aquaculture Center. Patrick Zakeyo ndi mmodzi wa anthu amene akuchita kafukufukuyu, ndipo akuti ayamba kale kupanga chakudya pogwiritsa ntchito zinthu zosiyanasiyana za kumunda monga soya, chimanga ndi mtedza. Mwima kufika muno ndi timapangiramo chakudya cha nsomba. Pamudzi pano ndi pa research station pomwe timayenera kukhala ndi chakudya cha nsomba yomwe nsomba zathu zizidya. Pamakhala nsomba zosiyanasiyana ngati milamba, chambo, zonsezi timazipangira chakudya chake chosiyanasiyana kutengerana ndi mitundu yawo. Mavuto akulu amene tikumana nawo m'dziko muno, one ndi zokhudzana ndi mbewu ya nsomba, chachiwiri ndi chakudya cha nsomba. Ndiye ngati dziko ku chakudya cha nsombachi tili wotsalira ndithu kwambiri, moti mafamazi athu ena amene amafuna akuleta nsomba akumachita kuyitanitsa chakudya cha nsomba kuchokera ku mayiko amene tayandikana nawo monga Zambia. Kafukufuku popeza samatha kafukufuku akupitirirabe, takhala tikupanga kafukufuku osiyanasiyana kuchokera m'mbuyomu okhudzana chakudya cha nsomba. Kunali ma project m'mbuyomu amene anathandiza kuti tipeze ma formulations osiyanasiyana a chakudya cha nsomba ngati ma Live God of Standards, kwabwera zathu a GIZ, komanso pano tili ndi project ina imene ni short ama HSC5 imene ikuthandizira kafukufuku okhudzana chakudya cha nsomba. Pali pano m'malo muno ma formulations ndi ambirimbiri a zakudya za nsomba amene tikuyeserabe, koma tisanayike pambalambanda kwa amene akuchitira ukakulidwe ka nsomba. Koma ena iwo akusonyeza kuti nsomba zathu zitha kuchita bwino ndithu tikagwiritsa ntchito ma formulations amene. Panopa tikuyesa ma formulation ngati ndikati formulation ndikutanthauza milingo yosiyanasiyana ya ma ingredients. Ma ingredients ndi zinthu zimene timaphatikiza kuti tipange chakudya cha nsomba. Ndiye ndikati formulation ndiye kuti imene imakhala ndi milingo osiyana ndi formulation ina. Tikumayesera kuphatikiza kuchoka ku chimanga, kuchoka ku soya, komanso kuchoka ku wheat. Pakadali pano anthu sanabwere poyera makamaka ama business kuti apange invest kupanga chakudya cha nsomba. Mwina sanaone phindu lake bwinobwino, ndiye ngati dziko liyenera kulimbikitsa anthu amene ali ndi ma factories kuti alowe mu business imene yopanga chakudya cha nsomba. Ndiye pali pano chifukwa chakuti anthu palibe amene akulowa mu business yopanga chakudya cha nsomba, nchifukwa chake akupezeka kuti alimi akho akuvutika akumakapeza chakudya ku mayiko ena amene azungulira dziko lino la Malawi. Chakudya cha nsomba chati chapezekeratu mu dziko muno zikusonyeza kuti zimene zingabwetse kuti chakudya chicha chikhale chochipa mu dziko muno chifukwa chizichokera pafupi. Komanso patulapo chipa kwa chakudyacho ndiye kuti tikhala ndi nsomba zambiri zowetedwa ndi alimi. Komanso anthu akhoza magula nsombazo pa mtengo wochipa. Ndiye kuti mmene likufunira boma kuti anthu akhale opanda njala m'makomo mwawo zikhoza kukwaniritsidwa kuti banja lililonse kumadya nsomba, kumakhala zakudya zoyenerera kuti asagwale. Munomo monga mukuona kuku mashine amenewa atithandiza kuti tipange chakudya chochuluka 2000 kilograms imene ili 2 tons pa tsiku. Koma pali pano tikukanika kukwaniritsa zimene zozo chifukwa zifukwa zina ndi monga kusowekera kwa magetsi amphamvu yokwanira bwino. Monga ngati tsiku la lero amene mukuonera lero mudakatipeza tili busy kupanga chakudya cha nsomba, mutaona magetsi akuyaka pena koma magetsi amene usali okwanira kuti mashine athuwa athe kugwira ntchito. Vuto limene ndi vuto loyamba. Vuto lachiwiri ndi mapezekedwe zichandanena kuti ma ingredients, zinthu zomwe timaphatikiza zosiyanasiyana kuti tipange chakudya cha nsomba. Zimene zinthu zina ngati ife ngati boma timadalira funding ya boma, ndiye kuti nthawi zonse tizikhala ndi ndalama zoti tigule ma ingredients amene zimakhala zovutilaka. Pamenepo tikuyesetsa ndithu kuwalimbikitsa anthu amene atizungulira kuti azilima mwina zochuluka
kuti nafenso tikamagula kuchokera kwa anthu amene zizikhala zochipira kuso pang'ono zimene zitithandizaso kuti ifenso tipangiza kudya nsomba zambiri. Ngati dziko limene limadalira kwambiri ulimi pa chuma chake, dziko la Malawi layesetsa kukhazikitsa malo osiyanasiyana ophunzitsira anthu azakafukufuku angakhale okongoletsera katundu mwapo ndi apo. Chatsala tsopano ndikuonetsetsa kuti ukadaulo umene ukuchitika m'malo ngati a National Aquaculture Center kuno ku Domasi komanso nsukulu zina za ukachenjedwe wa ulimi monga Elwana zifalikire m'madera monse m'dziko muno ndi kupindulira alimi.